long live, IPFT long live, long live, IPFT long live, long live, Tripura Mothaya Kari IPFT ni bana tola rona rona khabai khoboi lam sobo, lam so, Tripura Mothaya Kari IPFT bana rona rona khabai khoboi lam sobo, lam so, IPFT long live, long live, IPFT long live, long live, IPFT long live. Tambai. Teruk khorokti sawi basaruk IPFT bodol IPFT murumjak gerikha hanai sawi tangmani phiaba hayakon IPFT tabo khorokti sawi basaruk beskang Lok Sabha chongmari ni sekang kwbangma bodolno jeren bodolno krak khaini bagui kholabo ongkhuri samung tangi tongo aw samungo beskang himtongo IPFT bodol bahaino salkisa romai IPFT bodolni banarom naimani nukjangmani haini nukjaukha West Manikro Dewani Gobachat Parawo Aro IPFT bodolni bkhakti bodol hamani panda songjakha bodol hamani pandawo Tripura Motha bodol yakarei IPFT ni banaromkha sawimankha khungdok nukhuni khorok chichuku voter Tripura Motha yakarei IPFT bodolni bana romkha brongno lamsuguinaka bodolni adongro डिभिजन पश्चिम मानिकको देवान गोबाचाम पाराओ तिनी चिनी IPFT हुइते चिनी जोइनी प्रोग्राम त्रिपुरा मोथानी फाइने रौनो जों तिनी सय परिवार 19 बुटार तिनी जों याचौ सालैयो विशेष के ब्रां वानसौ हा बिस्कांनि जे आरो ग्रेटर त्रिपुरानो ब्रां उंया हिये जे IPFT जे डिमांड खेमो त्रिपुरालेन ग्रेटर त्रिपुरालेन बासी हिये तिनी ब्रां फाइले हा आबनो जों खाबै खोबै खेनो चिनि IPFT दा फ्लैग बेखेनो ब्रांनो हामबाय लासावो ओके बनो बिस्कांनि जे माइया सावनो जों लगेबो दंना हिये ब्रां फाइले दिनै बो प्रग्रामाव फाइमै फाया आं निजे सावबाय थां करबुक डिभिजननि प्रेसिडेन्ट ओके दिनै आंनि लगेयाव फायो युथ आतिसानि दिनै सेन्ट्रेलनि प्रेसिडेन्ट दुबेन्दु जमातिया ओके दिनै करबुक डिभिजननि एसिस्टेन्ट सेक्रेटारि दिनै टार्जेन रियां बिस्काङाव जतनो जंबाय जुवाजु खेतों এই মতেও ন তাও চিনি লগম বিসিও ফাইনি হে কাউরি দङ আর দে পেছংয়াখো এরপরে চিনি মন্দিরগা চিনি আজামবু কাউরি দङ जोंनो दे पेछंयाखो जों आबो जुवाजु खेतों खासा आंके त्रिपुरा मोथावा दङ स्कां दङ चार बसर का मोहा दाबिबोदि माइया जों साया बांबा केतिनियोगे पिटिया जो आं जोंरिपि তিনি নরনি লগি কয় বুটার হেকবা কয়টা ফ্যামিলির বড় ফাইকা তিনকে ফ্যামিলি 19 বুটার ব বিশি খালাম ব পঞ্চায়েত পশ্চিম মানিক দেও পারাকে গোন চাম্পারা